Príjemné dobré ráno z námestova a ja sa pozerám, kde mám Aleša. Aleško, poď, už musíme pracovať. Takto to vyzerá, keď pustíte bývalého hokejistu na ľad. Ja len, že sme uprostred zápasu. Dal si gól? Gól jsem nedal, ale byl jsem velmi blízko. Tenhle ten stadion je vlastně jeden velký unikát, protože je součástí jednoho 4hvězdičkového hotelu, na který se jdem podívat. Náš hotel má 4 hviezdičky a nachádza sa v lone oravskej krásnej prírody a jeho zameranie je predovšetkým športové. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa voláte? Eliška. Akí hokejisti sem chodia? Tak majú vyšportované telá, to treba uznať. Všetko Eliška sleduješ, hej? Tak mám taký dobrý rozhľad tu odtiaľ, takže áno. Hotel má 3 patra, celkem 46 pokojů a já se jdu podívat na jeden z nich. Tady ložnici, tady, aha, tak tady máme sociální zařízení, obýváček s LCD televizí s takovouto pohovkou. Kvôli čomu ste si vybrali tento hotel? Ja viem, deti nám to vybrali, na Vianoce sme dostali ako darček. Ja som počula, že vy celý stôl, čo ste tu, tak ste prišli taká partia, že viacero rodín, že dokopy. Áno, myslím, že 5 rodín. Prišli sme sa sem tak oddychnúť, zahrať si aj hokej s kamarátmi. A keď budeš veľký, tak budeš profesionálny hokejista? Mňa sa pýtate? No tak teba, lebo tak ty by si sa mal rozhodnúť. Tak myslím, že áno. Aká je plocha? Dobre sa hrá, dobre je upravená. Oni, že sú takí beťari, ale hokejisti sa hovorí, že... No. Veľa báb majú. Asi áno. Ty máš frajerku nejakú z hokejista, tak babi po tebe pôjdu, či? Hej. A budeme spolu chodiť? Môžeme? Tak to už potom budeš mať 2 frajerky. Tak môžeme? Áno, tak to vidíte, toto je hokejista. A já jsem tu dokonce našel tady tu střelnici, kde se dá střílet z opravdových zbraní. Je tu i takový trenažér, no a já tady mám Kiku a Kika, já jsem se rozhodl, že i tebe naučím rád hokej. Pojďme si to vyzkoušet. Šéfe, můžeme to pustit? A já si myslím, že jako velký hokejový fanda nemůžu hodnotit jinak jako 5 hvězdiček z možných 5. Moje oblíbená část, jdeme si zkontrolovat kuchyni. Personál nic netuší, pojďme na to. Takže tohle je domácí vaše šošovicová polevka, ano? Čo jedia športovci? Teraz tu máme krasokorčuliarov, majú väčšinou také šalátové. Hokejisti hlavne strašne veľa mesa. Dávame im dvojité porcie. Teraz som sa zlakla, keď vidím kameru, že... Ako sa vám tu páči, povedzte? No nám super, my sme tu hostia stále, my sme tu už 3-krát. Jsem velmi spokojený s jídlem a proto uděluji 4 hvězdičky z možných 5. Jdeme se podívat na hotelové wellness, které se nachází v suterénu a měly by se tady nacházet 3 sauny, bazén s protiproudem o celkové délce 12 metrů. Ako sa vám páči vo wellnesse? Dobre, super tu je. Ja mám taký pocit, že vy dvaja ste spolu, že? Áno, áno. Láska na prvý pohľad? Áno, určite áno. A ty? Takisto, sme si nejak padli do oka hneď. S wellnessem jsem spokojený, je prostorný, má i bazén s protiproudem a proto hodnotím jako 4 hvězdičky z možných 5. V lokalitě jsem našel Oravskou přehradu. Lidé tuto lokalitu vyhledávají i pro výlety do Polska, které je jenom kousíček odsud. No a nebo v zimě můžou si jít zaležovat tady v tom středisku, které je vzdáleno zhruba 20 minut od hotelu. A já proto hodnotím jako 4 hvězdičky z možných 5. Aké bude teda celkové hodnotenie? Celkové hodnocení mám radost z toho, že hotel prošel. A ja som veľmi rada, že my sa uvidíme so zľavovou policiou už o týždeň, ale Aleško, za ten trenažér hokejový, na ktorý si ma zavesil, ti niečo dlžím. A teraz spoločne poprajeme krásne ráno. Krásné ráno. Ty potvoro!